Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah. Kita masih lagi diberi kesempatan untuk bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku ini, kuliah kita insya-Allah berada pada halaman 162. Pada kuliah-kuliah yang lalu, kita telah mentadabburkan ayat 15 dari surah Al-Mulk. Kita melihat bagaimana Allah telah mencipta binatang, khususnya binatang ternakan Al-An'am, tanam-tanaman yang menjadi sumber makanan manusia, termasuklah segala hasil lautan yang menjadi sumber protein manusia, iaitulah ikan dan juga makanan laut. Ya. Di samping itu Allah menyebut bahawa dari lautan itu manusia memperolehi produk dipanggil perhiasan, iaitulah mutiara. Apapun yang Allah telah ciptakan, Allah masih lagi menguji manusia dengan perintah supaya manusia memilih yang terbaik dari segala pemberian Allah itu. Ya, maka Allah memerintah kita mengutamakan isu-isu halal dan haram. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wahai manusia, makanlah daripada apa yang ada di bumi ini, segala yang halal dan yang baik. Dan jangan sekali-kali kamu mengikuti jejak langkah syaitan, sesungguhnya ia bagi kamu adalah musuh yang nyata. Surah Al-Baqarah, surah 2 ayat 168. Inilah ayat yang merupakan perintah supaya kita, khususnya manusia ini, sebab ayat ini Allah tujukan kepada seluruh manusia. Bukan kepada orang beriman saja. Mana Allah minta manusia makan apa yang halal dan terbaik. Kerana Allah telah menyediakan itu sebagai sumber yang bukan sekadar halal tapi terbaik untuk manusia. Itu dah sebut supaya kita mengambil makanan yang didasarkan kepada prinsip halalan tayyibah. Halal lagi baik. Sebenarnya banyak ayat-ayat lain juga menyentuh tentang isu ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban wattaqullaha alladzi antum bihi mu'minun. Dan makanlah makanan yang halal lagi baik dari apa yang Allah telah rezekikannya kepadamu. Dan bertakwalah kepada Allah yang kamu beriman kepadanya. Surah Al-Ma'idah, surah 5 ayat 88. Jadi dalam ayat ini khusus kepada kita orang-orang yang beriman. Makna kepatuhan, ketaatan kita terhadap isu halal dan thayyiban ini adalah menggambarkan status iman kita kepada Allah. Jika kita benar-benar beriman pada Allah, ikut taat perintah ini. Carilah segala sumber yang halal lagi baik. Itu prinsip dasarnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Dan makanlah dari sebahagian rampasan perang yang telah kamu ambil itu sebagai makanan yang halal lagi baik. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah Al-Anfal, surah 8 ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Maka makanlah yang halal lagi baik dari rezeki yang telah diberikan Allah kepadamu. Dan syukurilah nikmat Allah jika kamu hanya kepadanya sahaja kamu beribadah, mengabdikan diri. Jadi kita telah membaca 3 ayat lah tentang isu halal dan baik ini. Di situ menggambarkan betapa pentingnya bab rezeki ini. Kita perlu mengutamakan yang halal dan yang terbaik. Jadi kita pilihan banyak. Jadi tuan-tuan perempuan, hari ini nak dikaitkan dengan isu kehidupan kita hari ini. Kita hari ini umat Islam berdepan dengan situasi kadang-kadang kita dalam keadaan keliru, celaru dengan isu-isu berkaitan halal haram ini. Ya. Sebab apa yang terjadi? Kita menghadapi situasi ini. Isu pokoknya ialah kelemahan diri kita umat Islam sendiri. Kita sering mempersoalkan produk barangan orang lain. Orang lain bermakna yang bukan Muslim. Kita sering mempersoalkan isu halal haram barangan mereka. Tetapi pernahkah kita berfikir, mana barangan kita, mana produk kita yang kita hasilkan? Di situlah sepatutnya isu halal haram ini akan menjadi mudah dan menjadi bukan satu isu yang meragukan seandainya kita sendiri mampu menghasilkan produk kita sendiri. Jadi dalam satu situasi kita sering mempersoalkan produk itu haram, produk ini tidak jelas, yang produk ini mengandungi barang-barang kandungan yang diharamkan. Kita sering mengkritik, sedangkan produk itu jelas nyata bukan produk keluaran orang-orang Islam. Apa yang kita lakukan? Apakah cukup kita dengan sekadar merintih, menyesali situasi? Sedangkan pernahkah kita tanya pada diri kita, mana produk kita? Kenapa kita tidak berusaha menjadi usahawan, menghasilkan produk-produk yang kita jamin produk itu halalan thayyibah? Itulah kelemahan kita, kerana majoriti kita senang untuk sekadar menjadi pengguna. Kita tidak mahu menjadi pengusaha. Jadi ini berbalik kepada sikap kita. Tuan-tuan dan puan, sadarlah. Itulah kelemahan kita yang kita perlu akui, perlu kita terima. Bahawa kita ini majoriti umat Islam bukan sekadar di negara kita, malah di seluruh dunia ini. Kita senang mengambil jalan mudah untuk hanya menjadi pengguna. Akhirnya kita akan menggunakan produk orang lain. Maknanya produk orang bukan Muslim. Kemudian kita nanti menyalahkan mereka pula isu halal dan haram. Karena pada mereka, orang yang bukan Islam, tidak timbul isu haram halal. Pada mereka segala-galanya halal. Jadi isu halal haram itu hanya ada pada kita orang-orang beriman. Maka tuan-tuan perempuan, kelemahan itu sepatutnya hari ini sudah kita atasi. Kita sepatutnya mampu berdikari menghasilkan produk, khususnya makanan kita sendiri. Kalau tidak ada, itulah kelemahan diri kita. Yang mau tidak mau kita perlu atasinya. Jadi ambil sikap, ambil pendirian.
tuan-tuan dan puan, itulah isu yang terjadi. Kita di Malaysia, umat Islam katakanlah sekitar 65%. Ambil sebagai satu anggaran. Sedangkan kita di dalam bidang mana produk-produk yang kita hasilkan, ya, sebahagiannya ada produk yang dihasilkan oleh kita umat Islam. Tetapi malangnya umat Islam ini mempunyai sikap yang negatif terhadap produk keluaran orang yang sebangsa dan seagama dengannya. Mereka tidak mahu menyokong produk-produk ini. Itulah isunya. Jadi mereka cenderung untuk mengambil produk-produk yang dihasilkan oleh orang lain. Kemudian kita mula mempersoal. Itulah kelemahan kita. Jadi tuan-tuan dan puan, kita belajar Al-Quran ini, insya-Allah kita perlu menyadari dan kita perlu berubah. Jadi bab isu halal haram adalah isu pokok, isu dasar yang berkait dengan akidah kita. Maka dengan menjaga isu ini, dan kita perlu menghayati isu ini sehingga kepada perubahan sikap kita. Benalah ekonomi kita sendiri, tuan-tuan dan puan. Ya? Bangunkanlah produk kita sendiri. Sebenarnya kita mampu melakukannya. Mungkin kita tidak mampu secara pribadi, tapi dengan jamaah kita mampu melakukannya. Tapi tanyalah diri kita, tuan-tuan dan puan, apa yang telah kita lakukan? Tanya pada diri kita, apa yang telah kita lakukan dalam isu ini? Tuan-tuan dan puan, saya secara pribadi, saya berani mengatakan isu ini kerana saya terlibat di dalam perniagaan, menghasilkan produk, ya, memasarkan produk. Jadi pengalaman itulah kita melihat bukan senang untuk mendapat support, mendapat sokongan daripada orang-orang yang sebangsa dengan seagama kita sendiri. Jadi itulah cabaran kepada perniagaan. Maka kita selalu meremehkan, melihat kenapa orang-orang kita tidak mampu menghasilkan produk. Kita kena melihat juga dari sudut sokongan. Jadi umat Islam ni tak bersatu hati. Mereka tidak teguh berpegang dengan semangat jamaah itu. Itulah yang ditanam oleh Islam melalui ibadah, melalui salatnya, melalui zakatnya, melalui infaknya. Semua ada nilai-nilai ta'awun, kerjasama. Tetapi dalam bab ekonomi, dalam bab kehidupan, kita tidak menghayatinya. Itulah kelemahan kita, tuan-tuan dan puan. Jadi sebab itu, isu halal haram ini tak akan ada kesudahan selama mana kita tak kembali semula kepada prinsip dasar, value, nilai yang diajarkan oleh Al-Quran. Al-Quran sudah menjelaskannya. Sifat-sifat orang beriman itu mestilah saling sayang menyayangi, saling bantu membantu ta'awunnya. Tapi apakah kita telah melakukan? Inilah dia. Bila kita belajar Al-Quran, mentadabbur Al-Quran, kita akan sampai kepada isu-isu ini. Jadi sadarlah tuan-tuan dan puan, itulah yang Quran ajar pada kita. Selagi mana di dalam hati kita belum ada perasaan persaudaraan yang begitu kukuh antara satu sama lain, saling bantu membantu, maka kita tak akan ke mana-mana. Sekarang itu dulu kuliah kita, tuan-tuan dan puan, saya akan buat nota ayat-ayat yang kita tadabburkan pada hari ini.
Dari itu kuliah kita, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.